Pencil. Ja, pencil phuma fonini man uyisilindile lapha. Oh, you so tight. Pencil, subona you so tight. Lo bise China, oye, lo bise izokudlala. Pencil, hayi manje efondini kaloku foni iyaphela imali phandle fonini. Pencil. Yebo mthi. Pencil, hey. Ujakwethu ke mfana ne? Yebo sejomo ngathi wayeza uphela imali ngoyi10 nomthito ufakise bani jo. Yebo pencil. Seba fobethu. Oy, singu4 bafobethu. Hey, ngizwa nje. Khaleza futhi yaphela imali manje. Hey, theni na kunuyaqinisisa pha ku. Unquma yikho lonto mos. Hayi lo bebitulusisa uyabuthixela uzaphuma akube festive. Wow, cha. Kolombe. Yaxelela mfana. Ukwenza imali manje. Sikumbi ukuthengisela iqhaza. Animosho ngalokho ngiyayazi. Selukhaleze Thembi liyahamba ixesha. Isakhangela le ncwadi olbilapha. Uyayazi le lecture yokuqala bana kanjani ekufana siyilethe ngecebo. Uyayazi le ncwadi nendifumene kanjani. Hayibo Thembi, ngizona ekhaya la mntana sikhayela incwadi mama ngibike apha. Yaka nocela into ezakuba mazihlale ngocwangco incwadi enjani ekhaya la. Incwadi la yesifundisi. Hayi ke. Kuyawunyanzela ukuhambe without yona ngoba ke into azuyenza kuba late. Le futhi late. Le mali ingaka siyibhatala. Ile mama ngihambe incwadi. Le mali ingaka siyibhatala uphinde ufike late esikolweni. Uyafika msona. Sasiyibikona njalo. Yo, isaphethu. Khumuka bemphethe njalo. Batho. Boss, Uthiyazigqola. Anime majilo. Senansi media yami jo. media yakho. Nali bunju lami. Balo. Hayi, uThembi fondini. Terminator. Awuthembira kibo. Unemedi. Media yami liyafitha. Hey, noba intaka yabhabha liyalapha enhloko kaloku ukade wabanothetha. Sanibonisa machiti. Ngqula phambi kwenu. Ushobo uza kuvuma? Ngamqula phambi kwenu sanibona. Khazela hayi. Akubibona ke. This was on fire side. Hayibo. Din. Matimoni nithi masidlule phi ke Hayibo, sibiza ngamadimoni. Hayibo sicela indlela yokugqitha. Hayibo. Sethembe lifuna wena man. Kunantoni kum? Ndoni nje. Njani ba into engxaki yami? Unina xela uba ndiyakuthanda. Uyaqanda ukunxele. Ndiyaxelela nje ngoku fethi uba ndiyakuthanda. Ngithanda kaloku. Bathi vine boyfriend yami ko. Because le boyfriend. Ndithanda nomabili la boyfriend. Hayi ufunga lokho masambe nomsindana samenya. Hey nina. Hey nibo siyeka harassment nenyenza yokutsotsi ndini manje. Setop. So niyathandana ke ukuvumile. Obajola. Bajola to. Uvumile. Hayi machiti, sabangqama. Samfumana la mntana. Nini kaloku ukufumanini? Abango 2045 kodwa zamfumana. Ndibe senhengiwe. Semachita Nabo Thixo begwebe ngekwakhe hamba sa.
nomntaka fayibo awunambona ukuthi inqine lam ndimboniswa none ngoku hleli medium la way like sichelesile boza ndibambe noni ngapha imayibuye xa ndimbamba ngapha athi hayi topla athi hayi topla ezingufo bathi ugcwale ezingagcwale ezagcwala phambi xelela uba mnganam mbamfight uku mosula inyawo umnyumbaze onyuke ndithi ndiyamadolweni mnganam ndithi karakara mbam karakara mbam tolukutela xesha mnanam ndibamba isifuba Bensini hayi bomfondini kwenze kantoni ngomfondini sihleli thina sonwabile hayi wena ukude ayakho wenja zawo bekusekwathini akho wemfowethu right man soja yakuthiwe ngise ubhale nayo bethu ubambe njalo xelela uba ndimbamba ndimthi miss ndimthi caracat ndimthi ndimasincela ngazo wemfethu sesizishumana sonke apha amaPakistan bafethu ungandifaki mna pos mna mfethu nomethi nomaria wam mfethu yothi xa sefikile ubone uba kulusi yonke indawo ubone mamelani bafethu man yabona la mntana uThembi ndamthanda la mntana machitama futhi nizamfumana uhleli kanti ucinga lento mfondini istress sodwa liphuphe lulithethayo mfethu yazi mna bubuqala wathi pencil nanzi intsomi guys yabona ke lenza imamentsho myami qha ngoku hey awutsho noba chosicose ngantsomi andikwazi uyimamela ke ngoku cause libale lulithethayo into engasoze yenzeke cinga wena pension come to amaPakistan to Thembi man ivirus lufuna uyifakela wena yabona mntana sawucanda amazwi ngala mntana sayakwindawo ngendawo la mntana mfethu yabona nje yamuku uyaphupha nje yamu njengoba sihleli thina uyaphupha ukude nawo except ayisoyenzeke lo way abakufanele njenganathi abasifanele baba no-2 yazi nje umuntu uthatha ugodwa ungasokoli istresses hayi mane mizuzu yenu mathi into engena line kanje mizuzu yenu yaphi ngoku batha mani abo phoza yapha stress hayi bo stress mfethu hayi bayaye uthi lo mntana nje yamu ngim-ATT uba sigodwa iya kwa nini nina? inendawo zobambelela zonke andiyazi upensile intona owayibhudaya pha kuwo okanye wavele wabanda ngohayi wawusukumisa nje amagxoxo hayi sukuma amagxoxo uyobanda omnye nako wabanda usukume nje inxibele i-heritage ngaso hayi no walahlwa waqabisa isintu sasendlini hayi ke mamela kuxatyiswa isintu sasebhedini nathi zingofo
Ngathonda indoda. Ngilambile. Olenta. Tshintshi moleni. Iphilile khona nje. Ngiyakwenza. Thini, fondini. Molweni. Eke. Philile. Ndiyaphila kodwa unjani? Andiphile nawe. Ikhona ke la ncwadi makhe ndokulandela. Okay. Wena ngibona ngoku mfanje. Sengathanda hamba kakhulu noThembi. Yeah, yakho ndithethe. Hayi, ungasakhona. Jongile le nto yenu le. Yabona? Zisenkomo msinyane masondele. Oh, ni serious nalento yakho yenkomo? Thini? Bazize inkomo ufundini. Zanebhomoni. Hayi. Akho ngxaki tata zazizisi. Kanjani? Ndizisenile. Baba apha. Ukhaphe nokhapha manje. Siyabuya tata sami ukhapha. Oh, uyamkhapha? Oh, hayi. Hayi nawe ungamkhapha. Sempile tata. Hawu, uhamba kahle, usosuhamba kahle. Ngabe ngayindaba nje imali yakho. Mamela ke, ityala lingenile. Umoshile wena, ucothe imali yomuntu. Uyabona ke, njengoba usenza zonke izinto zenzayo, ungacimba mina ngizobhatala ke. Soze ndibhatale imali yakho. Uyandipha? Andenza ngaloo nto. Into nokho wayenza? Into nokuvuma. Athule wena nopendula. Wow, wenza ntoni? Ngoba nawe ngiqiniseka ufuna uzivuma ngawe. Ndiqinisekile ke njengoba ndikubona usiya ngapha uqikelela ixesha lami lokuhamba uzayovula pha endlini yonke ukutya kwami. Andigrosaleli wena ke ndoda. Funeka uzimele ngenqayi elangeni. Njengoba uphumile endlini yami, funeka uzazi into obuzazi. Untshисela nalandlu. Funeka uzazi into obuzazi igrosali ngoku kwa. Into yama. Asoze ndithengele wena ukutya. Kanjalo nje olethi. Bekumnandi wethu. Sendikufikise nokufikisa mandijike. Yabo. Hayi kangxaki. But ningalibelanga next week le weekend lesiya kuyo. Yile ntlanganiso lezoba khona kwa. Hlanganisa yantoni kanene? Le kunyulwa kuyi kaloku leaders ezitsha. Oh, hayi ngizokuvotela sana. Yakufanele position. Andifuna uzingene zadadithisa mina. Mfethu laba mandisothuluke sifana igate. Nomsa Zolike, Nomsa Nengeleza, Nomsa Oh, hayi. Nifuna ntona? Kasivulela kaloku man. Kusebenzeni. Qala njalo. Ha, sendreku. Nomsa, ngithetha nawe ngicasonele. Uzothetha uthini nami? Okay ke nemibuzo for wena. Ikhetha ntoni icephe litsho okanye lidala? Cephe litsha. Nothando litsha kaloko. Ngoba so siyathandana ngubhibhi wami. Hayi ayikho le nto ithetha sithandana nini? Hayi nomza sibarongo apho ndini. Ngoku awunivumanga ke. Okay, Mbethe ezikafuni. Yimadobo. Ukhetha elithi icephe univani hleli phansi okanye univani mile. Ngwami ke ngwayi ke sesithandana Yiwe nje yami. nami ndakuthanda. Hayi kanti suniphambenele tonga. Okay. Nokufuna ndimngene ngesizulu. Geke ntombi. Le Natal. Insizwe engena basket ayingene market. Yanifaka okanye yangikhipha. Yakhipha. Angikhiphe bomnyameni wanifaka ejuleni kwenhliziyo. Uthanda uthini? Hayi ko sesithandana hayibona. Uyatsho nje nawe nomsa ndiyacela hayibo. Hayi yabo sithandela lapha ayisungigulela. Awuye netype yami. Okay, inombe type yakuzezi izicawe. Ndiyayifuna neBhayibhile ke. Okay. uMateyu chapter 7 verse 7. uYesu ngumfeli wami. Uyanisikelela emahewini ayelo. Uhamba nami entabeni ezinde eGolide. Uzonisikelele. Yeah. Njengesonga namanzi. Wajika isonga sangamanzi wajika waginya ifishi nana.
nomntu nendoda into koginyoginyana abakhona ifishi yaginyini indoda yaginywa ifishi nefishi yaginye indoda hayi lapho lenze kakhona ndifundile wakhe uyibona phi ibesenjalo ebhayibhileni ayayikho le nto endithethayo hayi ncamilayo andiphelwe amagama azikhuphe zonke ibulletin nazo hayi khayeka ndakami ndithetha noThembi Thembi hayi andifuna nova masambeni penseni hayi mani madoda cotha nawe Thembi hayi ndifundela nawe ndoda Thembi kutheni nje ngiyacela Thembi nomsebenzi wacela uvala umnyango ngokuyiwenzanga ngalo hayi bo Thembi pensile and kwayekwa nyani ye pharusa nolotsonolo kwayekwa ne khawukhulula iyagodola lo iyagodola lo fast hey masinqumeni ncuma lamazinyo smile left asiqhub ubambi wena xa uncumayo hey yayibona kanti lento niyibona nika lo inobufuzi mama yakhe lo ngathi nepokotho nje hey yintoni ngo theni izandla zakho zinuka isonka kazinuka amagwinya okay jonga nini wena nqimba isihlangu salo wena unqimba esalo wena funeka usithwale enhloko esalo asenzeni sithwale enhloko sifaka apha abe ngathi ngumntana wakho lo angachitheki lamanzi thuthuzela angachitheki lamanzi ne hey suqhathazela inkukhu iyakwazi umomo lento yi-1 nawe uzawukwazi yeke yabona ke masiqhwabeni izandla yayeka izandla ngisiculela ingoma thina siyarotshwa irotshwa ngudopla uyasihle kumeza hey nilila ntoni ithanga nifuna ulila nje sonwabile yonwaba mani sizawudlalana igame ne ohleke kakhulu iwin izawuba nguye ne 1 2 3 4 yephi winner nazi judges phindani wina kudopla utheni lose hlekani 1 by 1 oy makathi the out mna ngoqa nomnyathi yenzani chain onye makabamba umnye esandleni sinemali bamba uthi hayi ntoni ndingekakusethi khula akho mama akho apha ke khula le wena qhoba ikereva hom ke hey ke xelelwa ngokuba masenzeni wena urula thina eMapakistan uyagcwala ngena lapha ugcwalisa ugcwalisa emthatha mnana ngena omnye noma afaka into yakhe ke siqime faka ke ancida igame leyo owinileyo uzawugoduka ndikulindile apha thina fundi cela unike la namba fundi okay ke nawe uhambe apha ndiyuthanda ukwenza izinto nzima fundi ma ndiyacela ndiyacela thina fundi ntoni jonga senayo inamba yokuqala khandike nje ezi zinayo Thembi kawenze fundi isibanje ntoni nje kawenza fundi namba qala
Yakanike inamba wrong ka. Yeah, okay, Ujonga pha kokwini. Yeah. Ufuna ntoni apha manje utshoba umdaka? Ntoni mfethu usiphakamise kangaka? Ntoni usiphakamise kangaka mfethu? Ndiziphakamisile. Ngenxa ude uphakame ngenxa yecherry. Icherry etheni? uThembi fundi ndiyakwazi amfuni uThembi. And ndifumene inamba yakhe siya-communicate ngoku. Xa ifumene andingendawo lo mna apha andinayo anti edibanise nayo nto. Xa into endiyaziyo mna azomfumana asoze ujole naye. Hayi ke sayibona ke leyo. Unless uba umfune ngeyeza ke. Naleyo ke sizayibona mnganam. Otherwise behlale kamnandi man. Benzise nje lo myalezo apha. Shonda ngam. Une-confidence eninzi mani. Ayifundanga nokufunda naloo confidence yakho. Background mnganam. Yiphi first year go? First year go. Yiphi uzothini go? Uzofumana cherry ngemfundo? Uzofumana cherry mfethu. Jolana first year. Yeah. Kana Manzi anfundi. Kana. Sifana sababa nomsabazobanga bethu sijole thina. Sinangani no first year thina. Bazobanga bethu news. Not first year is. Sozavuma into enenkulu nomsi. Uyostata benzi. Yabona yaqala yaqhela yangoku. Ndithukela ndibithetha yile lecture pha ayikho because ndizamile ijonga namba kwi-internet khange ndiyibone le mhlaba. Yini ngokuthinti? Andiqhelele le kwekwe yakho lo upencil. Yenze ntoni? Unikele ntoni upencil inamba zakho? Pencil ndimnike inamba kuba bendifuna suke kuyo. Uyathandana nopencil? Andithandani nayo ipencil. Hayibo njani mani anonike umntu iinamba zakho kodwa awunafiki zakho mhlawumbi ufuna nijolo enokwenzeka. But ndimnike nje uba asuke kuyo kuzodala umsebenzi. Ungathandana njani upencil ekubeni uyazi uba unatsi uspeshal ngantoni upencil? Upencil ayivunga ntweni nje ongenabantu. Uyazi uba mna ndiyakufuna kudala ndakuthanda and futhi nawe yazi loo nto. Itshomi yam nje wena. Andicingeli into engaphaya kwaloo nto. Hayi kodwa ithethi loo nto. And futhi notatakhe beke watsha ukuba ndizazisa nini inkomo ndamxela uba xa ndiredi. Hayibo Thinti. Sabona. Bayajola. Lo waye besisikole lo wana. Bayajola mfana. Ufuna uthola impela nje kodwa unjani besijola. Akahlamba nohlamba la. Ngeke abantu bajola mfana ngawo sisiqhwala. Soqhwala. Bayajola. Hey. Jonga uPesi uthola uThembi.
awuthola abantu na uthembe nje uthembe untombazana ehlakade ekhonza pensile kahle bezomncamisela ngoku hayi sozenze upensa wakwazi Jona mfundini asifuna yathi sizimela asifuna khona yabamosha abantwana akafundanga sisi tonto umntase khathile ngayo iqonde libe lo mntawo kwenu upensile kodwa ngahlambi nabafanelanga tu cause uthembile unvita yazi umntawo kwenu upensile yakho lekade ukwazi uJona upensile khawujonga kodwa ko future bako wena Pensile bona ngqumele ndakubona nje ufunana noThembi uthe ngo apha ngote Thembi uThembi uyafunda fondini une first year yakho uThembi sine first year soyiduno Thembi into oyazi ukuropa abantu bathini kumali hayi shame ngiyanisizela nini bana ne first year ngumuntu nje abantu uhlala utshisa langa apha uhlala ecaleni kwenu uqala ijalize ngathi nani niyajika ngisizela yena shame naka future bakho uThembi bawo akuvuma ngambona ubuqaba shame hayi ngambona ukuphambana fona ngqomela uzundenzani Qebile ngo. Ndiqebile uzawenza ntoni Vaya apha kwathini. Ukuthi songiqala kako bevaya apha. Pensa uThoneza kubanye abantwana ntonyenzayo uthanda uhlukumeza kokoko yo uthena unje uthangafaya abanye abantwana Pencil uthena udika Lo ngxaki yakho nompendulo. into yenzayo abona birole into yenzayo ubuhlukumeza abanye abantwana ngumhlukumezi wena ne into yenzayo leyo life in wakho khawukhulu hambe efana abanye abantwana hambe emsebenzi ufuna umsebenzi lemdala uzinakekela emsebenzini akana ne first year uzawuthatha umsebenzi ngena ne first year Jonga nompendulo. Sikhomba lena ngo life lo menza ngicifana right into yenzayo baba kuthiwa yajika umuntu ngakho ngosekhaya wena Jonga yo sister yami. Dintoni ku ngoxola ngibani xa uxola ndimi Sister yami. ngoxola ngibani xa uxola ndimi hayi ndiyeke masambe thini share nechoms zakho singamaniki ezingena life that's life hayi lolo asisifakwe ndozenzeni wena akufakwe wena ngibumnyama yebo Asuka na le first day lento funda hamba pa Uzawuthini wena? hamba first day just first day number 4 I'm part Eke siyephi ngokuyena mali enkulu kwezi Nitho Ile Nawutho Akunzi Anthony kwezi ke ngokuhephi yona enkulu Nawutho Ngoba itheni inkulu Irand inkulu nge5 rand Hayi icacila nisifuna imali zami ke Hey mata kathini enkulu imali le 5 rand ngake nibona ngemvu Yo hayi kodwa inani lezi 5 rand Nani niya kufuna imali ebantweni Ngiyeke lonto sukani khanema bantwana Mlota Thembi Yo intombi yakho iyajula ke sana lonto intombi yami intombi yakho uThembi Lento ithatha uthatha yethu tata ndibona la mihlo am Into ithatha bancincisana Hayibo sibabonile ke bhuti utsho no pencil futhi pencil osisikoli lo unukayo upencil intombi yakho hayi andizazi nani sithetha ngazo kanike mthetha kakhulu siraji uzawumitha uThembi wathi qhutsu isusu uzalephela katsotsi uzawumitha isikoli sika pencil akamdaka upencil yanuka Diva Ngithi manje emakhala mani akekho upencil ngokufuna ntoni wena Ngicela uzibonela ba upencil ukhona uzaxolela nje upencil akekho Yekeni manje umsizi wawufana ubili asibilanga thina Qala ninabantwana nina nedwa nje hayi ke upencil unomntana elakamkhathalelanga nina okhonto ninayo wakhe akekho sithi abantu abangasisikade apha thina ngoba upencil akekho Abaqhumane khona ndiyekeni manje Uzasibethisa ngobosi akekho xa ithe akekho ngokujiva khawukha understand mani uwa Pencil man manje wabana kaloku wena washiya Uyabana umntwana nantoni nani ngelakwazi umnye ipencil azinini futhi Pencil vula lo mnyango Diva vula lo mnyango Pencil man vula lo mnyango Vala umlomo angenda unezo Yena vala umlomo uyakwazi ngolena umntana yakhala
ungishiya kanjalo ke ngomntana. Nshaya. Uvulelwa mfana athatha imbambini yakhe efonini. Uvulelwa mfana. Epensi. Kale athanda oyibanjwa njani thina? Oya. Uqala amehlo. Sanaba thina. Uqala amehlo imbambini yakhe. Uzawuyityisa ithule uzibothethe. Asike hayi. Yasho kaloku wena Father Daddy. Unjani incosana lo mfethu wena unomntana ngoko uyagcina ngumama tata. Mfethu ingcisa eme-grand lele nangoku. Incosi yami. Zingufo. Hayi mina so uyamtshisa ke ngoyinembe ke ngokwenzela babe semandleni ngalo. Nembe, into nembe, old school nembe mfethu ingcosi yami ndityisiwe ezihealthy ezegazini. Oh! Acha pencil. Hayi abanga utimeograde ngutata. Lokuthiwa ngutata ke. Hayi mfade. Utata wenza kahle bra. Endikuthembile wena. Into ofuna uyithetha thetha phakathi kwabo. Njengandithina izolo wenze babhanqi benza phambi kwabo. So nento ofuna uyithetha thetha phambi kwabo. Like ndathanda mfethu. Utata womntana nami ndathanda kakhulu. Ngicela sibuyelane. Into le bengijongile. Thandana. Thandana wena. Kodwa wenze into ozenzayo. Ngithanda. Foni nabo undlongondlongo bakho ubundenza indayeko ukuthandana nawe. Ngithanda wena. Nami ngiyathanda. Hayi ngithanda ngoku. Ayakhona. Ngumjongile. Okay. Kodwa bengena ke. Umntana ukhona? Ngakhona mntana. Oh ngizothatha yena ba. Yenze mfethu. Yo. Abo machika. Iyakho balife afashene. Manje nizibiza ngamaPakistani ngicimane zazo zantoni apha ebomini. Nihleli nje nikusekuseni abantu bayaphangela baya emisebenzini nihleli nje nibhizi niyatshaya. Ngiyabona manje ngiyozamela ifuture yami ukuba ndiphumelele ebomini ngenye imini. What if nathi silapha nje siphangele ke ngoku. Hayi ndizayenza ntoni nale nto? Chaya manje. Kanti nditshaya ntoni? Ukhala. Sayi sosibhadlisa. Yakhala. Ukhala nathi. Amagqwetha ngomso. Kilo into Tishala ba. Ngalaso. Thinthe mfonini uzile kanti. Hayibo kanti kwazinxiba ijini. Yazibona uhle kanjani? Kuba bengisebenza wethu zaphinde nigolole. Man Thembi mfonini sincokole kamnandi kanjani izolo efonini. Jonga man ngicela ikhona elifuna uncedisa khona ngicela uziye phakathi. Into le Khona ikhosi engenzayo man. izinto I-business management yami. i-business management kanti. Weqha kusenamajida wanisupport kulewe lakhe wanthatha serious. So ndacela man ngifuna ungincedisa phana man. Like wena yintoni exakayo nonceda wena? Kaloku uzayibona phaa xa uphana ngomso. Ndizawuza phansi. Ndizawuzela yona yodwa qha ke uyazi. Akho ngxaki, akho ngxaki. Okay. Ndileqa bendlini ke bendibhizi. Okay.
uyayisela noba yiphi drink? Yesela noba yiphi kwencwaka. Uyayisela nole freeze leyo. Apire ke le. Abo i-drink le. Yo, business ayihambi kakuhle mfondini kunzima ndena abantu banqabile abanesidibana nabo ngaba sibaziyo. Kuthafa mfondini. Ayisenhle nalendle yakho for uba uthi ba izinto zihambi kakuhle for wena. Ndiyazama mfondini, ndiyazama udibanisa pha napha. Yabo. Ziphi ke ezincwadi kuthetha ngazo? Because ndizele zona apha. Oh, incwadi. No man Thembi. Ndifuna sazane man. Siza incwadi but ndifuna sixole sazane more man. Sithethile nje efonini. Ba into yenza apha idibene nencwadi qapho le business course yenzayo. Thembi. And believe uba nguwe lo uhleli apha. And believe nyani ba like ndihleli nawe apha. Nguwe nyani lo? Ingathi ndiyaphupha ya. Ke bondimfuni. Yo. Okay man mandojonga ezancwadi pha. Kolezise ke. Ungahamba apha ne? Yo, ndiyabulela mfethu. Ungincede nyani. Naw ngoku ndinolwazi oluphangaleleyo ngalento. Bengayazi babakhona abantu abagude kanje emhlabeni. Inkosi kakhulu man ungincedile. Yena ngingabelieve ke sana ngoba sithi wenza le part time course yakho. Because yabo nginayicinga akho umuntu oli parapara nokwenza laweza. Ezi courses khona. Ndeni? Hayi man Thembi. Utheni ufuna sibe friends? Utheni singathandani? Ngapha ufuna incwadi zange ndithandana mina ndifuna hit shake. Uyesu yathi bazange bathandana. Ekuthandane nakukho hit shake. Soze hit shake. Sakuthanda. Uthina ngenhliziyo yami yonke. Afuneke nihambile. Okay. Ngaba yintoni udunde ukhuqa mntanami? Mama, khona into endifuna siyithethe. Khona lo mfana nekhe ngimthandayo. Sizitshomi wethu ndiyamthanda yena but akhona ingako sisiyenzile. Hayi mntanami, nami kudala ndibawela ude undichazele le nto. Nalamhla ukhayela incwadi phaya edroweni ndiye ndayibona nje ukuba hayi wona nothinti inkulu into ezawuqhuma phakathi kwakho naye. Hayi ndiyamvuyela kalo mntanami. Thinti umntana olingileyo. Ingxaki ke ngoku uba engothinti mama. Bani ngoku? Pencil. Hayi. Pencil. Tatakho khe watsho wathi udibene noPhumza. Bemchaza into yobana wena noPencil niyathandana. Mna ke ndizamile kungayivumi loo nto leyo kuba loo ndiyiqomba hayi noko laa mntana noko. Ngoku mntana mfuna undichaze into bicawa izawusheka inabani. Susuku ungaphenduli kalo mntana ngumntu ondirhuqileyo. Wandirhuqa wazondixelela icawa izawuba nabani yona. Kuyingxaki mama ndithi uba niyeke. Ngalo mntana mngezuza nje zonke. Wenza icawe
wenza amakhwenkwe ibe sisikolo soze andikhulisanga njalo. Kum ke ngoku mna kowufuneka uthathe isigqibo. Uba ngabana uyaqhubekeka nalaa kwekwe, uyapakisha into zakho uya kuyo, okanye uyahlala apha endlini uzawukwazi uqhubekeka necawe. Unonxa into yobana kunento yobana wenze imithetho yalapha endlini uzawulantuka wena uqhubekeka ufuna into yobana mawukhethe ikwekwe ngaphezu kwabazali bakho. Isithunzi sefemeli isidima yasithoba mntanam, yandithoba ekuhlaleni, yandijongisa ngabantu bokuhlala.